Tom, c'est où? C'est où? Ouais, non mais tu me vois pas, connard. Wow. Est-ce que tu fais un démarrage, mon gars? Ça sert à rien là, faut les attendre. Faut les attendre hein, de toute façon. Il y a un snipe à côté, fais gaffe. Bon, mais je peux me recasser. T'en as un? Non, non, t'as pas. Ah, je le vois. Où? Non. De toute façon, faut les attendre, hein. Ça sert à rien de les rusher. Hein. On a le droit au burst ou pas? Ouais, mais dans le raisonnable, on va dire. Ouais, ouais, non mais pas comme un enculé, hein. Ah, c'est pas, j'ai pas vu. Ouais. J'arrête là, même pas. En haut, ça shoot. Ça tire vers la gauche. Qu'est-ce qu'il y a, Tom? Il a plus de piles dans son viseur. Un rip. Heureusement que t'as pris des... Ça se rapproche. T'as pris des piles de rechange, non? Ouais, mais j'ai pas trop bon. Ah oui, bah oui. Chaque fois qu'on commence. Excusez-moi, il me démange depuis un moment celui-là. Je le vois, il est en face, hein. Il est où? Tout en face dans le coin là, il y en a deux même, deux. Dis-moi où ils sont. Regarde, tout en face là-bas, tu le vois? Sur mon doigt, tu vois. Tu les Bon, vois, moi les je deux vois la palette, hein, donc... Mais tu les vois, ils bougent les deux. Normalement, tu Ah peux les oui, voir. putain, enculé. En face, putain. Plus de billes dans celui-là. T'es pas plein celui-là. Derrière toi, Lucas. Je crois que c'est derrière nous. Non? Non. Attends, faut que je vois. Vas-y. Si, je les vois en fait. Hein. T'es sûr que c'est des mecs? Ouais, ouais, je les vois, ça bouge. Ouh, je peux pas connaître. Ou ça. c'est notre droite? Attention, hein, sur notre droite. À droite là. Je les vois plus. Non, ils ont bougé. Putain, si j'avais des piles. Lucas, t'as plus de billes! Lucas, tu tires à vide! Non, oui, mais. En fait, si tu fais ça, ça n'est pas réglé. Eh, mais je les vois, ça me rend ouf. Je crois que je vais y aller. Ah, tu vas te faire rusher surtout? Je les vois, enfin.
Ah putain.
Lucas, Lucas, Lucas. Chut, Scar. Lucas, sur la gauche, viens. Viens vite. Non, c'est moi, je shoot pas. Courez, courez, courez. Viens pas, viens pas, viens pas, viens pas. À peine arrivé, tu peux repartir. Ah putain. Ah, la galère. Putain, merci Yann pour avoir shooté. Oh putain non. Out. Ah merde. J'étais trop bien caché. Non.
pas te faire bouffer. Non, bâtard, non. Oh là là, bien joué. With me one more time.